Para di damdamag sports, QUENTIN, MILLORA Brown, posible nga gay AYAM iti GILAS Pilipinas. At timan iti report manibot ka ni Idol Joey C. Idol Joey C. iFM News. iFM News. Sports. Mas mapabigsa kenda kilatulong ni QUENTIN MILLORA Brown o karaman ng line up ti GILAS Pilipinas kalpasan ang binibig ti FIBA manikod naturalized player to local player iti Pagiliana ni MILLORA Brown ket nayanak iti Amerika ken apuko iti maysa a Pinoy doctor. Si sasagana met ni GILAS head coach Tim Cone amang welcome ken MILLORA Brown iti team. Posible akaraman ni sunay iti GILAS lineup ken sa ganaan ti FIBA World Cup qualifiers amang rugiton Nobyembre no sa dinong kandaten dagitoy ang makaibulsay iti ticket iti 2027 nga edisyon iti World Meet. Malagi pa na kay AYAM ti 6'10" nga ni MILLORA Brown iti exhibition game iti team na nga Macau Blackbirds kontra GILAS Sakbay ang nagturong na gito iti FIBA Asia Cup iti Saudi Arabia anang pabilib ken coach Tim Cone iti laing na daytoy. Malagsi iti daytoy so na iti tungbeg iti kampyonato iti University of the Philippines Fighting Maroons iti naglabas nga UAAP Season 87. Para iti iFM Sports, dahil ni Idol Joey C. Tatak RMN. iFM News. iFM News. iFM News.